Enna mondum venit nova sento, tra la mondo iras porta voto. Saluton, mi cora salutas la partoprenantoin, mi presento salvi la temon Esperanto kaj la angla por interkultura komunikado kadre de la nova magistra programo pri la interlingvistikaj studoj ĉe la Adam Mickiewicz Universitato. Enkonduke mi ŝatus mencii la problemon ĉu la angla kaj Esperanto estas kontraŭ unu la alia aŭ eblas iu nesenca kunlaboro. Ni bone scias, che la angla estas nekontesteble sukcese funkcianta lingva frankao. Kaj Esperanto? Nesukcesa lingva frankao? Ĉu estas iu sence alternativo? Ĉu minoritata lingvo? Fakte, la Esperanto-movado devas pripensi sian strategion iom adaptiĝi al la reala situacio por transvivi. Certe, ci devas tion fari. En nia caso, en la caso de instruado, leviĝas la demando, ĉu Esperanto restas hobio aŭ kontribuas al la formado de junuloj, fakuloj, kiuj kontentigas la bezonojn de la labormerkato. Kio necesas por la labormerkato? Kono de fremdaj lingvoj? La angla, certe, kaj ankaŭ aliaj, kiel ne Esperanto, kapablo labori en internacia grupo, do interkulturaj kapabloj, kaj kapablo manipuli komputilojn trovi informojn. La angla kaj Esperanto, ĉu ili estas konkurantoj en internacia kaj interkultura komunikado? Por respondi al tiu demando, ni unue vidu, kio estas la diferenco inter internacia komunikado kaj interkultura komunikado. La unua, la internacia komunikado, okupiĝas pri la komunikado en nivelo de organizaĵoj, landoj. Kaj fakte rilatas al la internacia lingvopolitiko, okupiĝas pri kostoj, pri rajtoj, pri efikeco de la komunikado. La interkultura komunikado ankaŭ traktas komunikadon inter malsamnaciaj, malsamkulturaj homoj, sed prefere koncentriĝas al la nivelo de individuoj kaj grupoj. Por grupoj kaj do temas pri la kultura flanko. Kiel superi la diferencojn en la kulturo kaj kiel kunlabori. En ambaŭ kazoj la lingvo havas gravan rolon, kion oni kelkfoje forgesas. Nun ni komparu la du lingvojn, la anglan, kiu estas funkcianta lingva frankao. Laŭ la sekvaj kriterioj. La angla malantaŭ la angla lingvo estas politika kaj ekonomia rolo de la angla lingvio kiel Usono, Britio, Kanado, Aŭstralio kaj aliaj. La nombro de denaskaj parolantoj en tiuj landoj estas ĉirkaŭ 425 milionoj. Estas diversaj datumoj, estas malfacile doni tute precizan nombron. La angla estas uzata ankaŭ en ekskolonioj, ekzemple en Indio, Pakistano kaj afrikaj landoj, Niĝerio, Sud-Afrika Respubliko. Entute en 56 landoj la angla havas iun oficialan statuson. Kaj en la tuta mondo estas multaj lodu do dualingva parolantoj. Kaj ilia nombro ankoraŭ kreskas. Oni devas kalkuli jam pli malpli 1 miliardon. Kompreneble la limo inter lingvolernantoj kaj lingvouzantoj ne estas tute klara. La lingvolernantoj en la tuta mondo tre ofte komencas jam per la angla. Ĝi estas la unua fremda lingvo en multaj landoj en la lernejoj. Kaj eĉ tre frue infanoj komencas la lernadon. Ekzemple en Pollando en la unua klaso lernantoj jam devas lerni la anglan. La angla havas gravan rolon en internaciaj organizaĵoj, institucioj,
Gi estas oficiala lingvo en multaj internaciaj organizaĵoj kiel Unuiĝintaj Nacioj, UNESCO kaj tiel plu. Gi havas gravan rolon en la kulturo, pli kaj pli disvastiĝas anglalingvaj filmoj, libroj, muzikaĵoj kaj tiel plu. Kaj la scienco ankaŭ estas plej ofte transdonata en la angla. Do sume gi havas grandan prestigion. Kaj nun ni vidu kiel Esperanto, la alternativa lingva francao. La politika kaj ekonomia rolo malantaŭ Esperanto praktike estas nenia. Nombro de denaskaj parolantoj same neglektebla tiuj mil parolantoj pri kio oni havas informojn. Gi estas uzata en 110 landoj, tio estas jam bona novaĵo, sed ja neoficiale. La el du parolantoj estas ĉirkaŭ 2 milionoj, kompreneble ankaŭ tion oni diskutas, kelkaj diras, ke estas nur kelkdek miloj de bone flue parolantaj la lingvon. Ĉu ĝi estas uzata en internaciaj organizaĵoj? Yes, ja, sed nur en esperantistaj organizaĵoj ĝi estas uzata kaj cetere ĝi estas lingvo de amikaj kontaktoj, kvankam povus esti komuna lingvo por internaciaj organizaĵoj pri turismo, naturprotektado, ekologio. La rolo de Esperanto en kulturo kaj scienco estas ankaŭ malmulte, sed tamen estas kelkaj libroj tradukitaj el Esperanto, kaj ni prefere menciu ĝian kulturperan rolon. Tio estas, ke ankaŭ el malgrandaj lingvoj, literaturaĵoj estas tradukitaj Esperanten. Kaj sume ĝi ne havas prestiĝon. Gi ofte estas stigmatizita kiel arte farita, kaj tio jam fermas la portojn. Sed ni komparu ilin kiel lingvoj, tiel Esperanto havas multe pli bonajn rezultojn. Dum la angla estas komplika, Esperanto estas sufiĉe simpla. La prononcado, la semantiko estas tre komplika en la angla, estas multaj plursignifaj vortoj, estas frazeologiaĵoj, la strukturo estas netravidebla. Komparante, ni vidas, ke en Esperanto la prononco estas simpla, estas multe malpli da plursignifecoj, kaj la frazemaro estas limigita, sed ekzistas, pri tio skribis multe Sabine Fiedrer. La strukturo estas travidebla kaj fleksebla, kiu multe helpas la klaran, unusencan komunikadon. Kulture, la angla estas tre ŝarĝita, do viaĝi jam de multaj jarcentoj ŝarĝiĝas per kulturo, kaj tio restas certa grade eĉ se la angla estas uzata nur kiel lingva frankao. En la lingvo ĝi respeguliĝas, kaj krome la parolantaj konas malsamajn frankojn de la angla kulturo. Por difini la anglan kiel lingva frankao, oni tamen devas referenci al denaska angla, ĉu ne, kiel modelo, referenco. Esperanto estas multe malpli ŝarĝita kulture, ja havas nur 130 jarojn, sed ĝi ne estas sterila. Vidu la esplorojn de Melnikov. Fakte jam ni havas nian specifan kulturon. Do, ni vidu kiel Esperanto helpas en la interkultura komunikado. La kultura flanko estas klara. Tra Esperanto oni povas ekkoni aliajn kulturojn. Multaj lernas la lingvon ĝuste pro tio, por vojaĝi uzante Esperanton kaj ekkoni aliajn landojn. Sed ofte ni tamen ne sufiĉe konscias pri la kulturaj diferencoj, kiuj restas ankaŭ en Esperantio, malgraŭ la komuna lingvo.
Tion ni multe pli vidus se estas tre gravaj problemoj kiuj ni devas solvi. Esperanto funkciat ofte en tiuj kondiĉoj konferencaj aŭ vojaĝaj, kiam oni ne alvenas al konfliktoj, kiuj kelkfoje okazas ĝuste pro la kulturaj diferencoj. Esperanto havas inkluzivan kulturon, kiel Old tion vortumis, kaj pro tio ankaŭ la tradukaĵoj al Esperanto estas parto de la Esperanta literaturo, kio ne estas la kazo en naciaj lingvoj. La lingvan flankon, kiel mi jam diris, Esperanton karakterizas la travidebla strukturo kun klaraj vortokategorioj, pli unusencaj vortoj kaj kompreneblaj esprimoj frazeologiaĵoj. La fleksebla strukturo ebligas pli facile esprimi sin mem kaj iom transdoni al sia kulturo. Oni povas diri veturi per trajno aŭ trajni, la vortordon ni povas ŝanĝi. Mi kutima tion diras, ke la lingvo adaptiĝas al mi, ne mi devas adaptiĝi alla lingvo, kaj tio donas iun senton de sekureco. Tiun senton de sekureco mi jam aŭdis foje de iu aziano same. Do tio estas grava afero, kaj tio jam gvidas nin al la psika flanko de la lingvo. Do ĝi donas sekurecon ankaŭ pro la neŭtraleco, ĉar ĝi estas praktike nenies gepatra lingvo, ne estas lingva handikapo aŭ minuskomplekso kun parolante kun gepatra lingvano. Tiel la komunikado havas ŝancon esti multe pli egalrajta. La socia flanco ancau montras che apparteni alla lingvo comunimo estas avantaggio. Compreneble, tio estas nun la situatio kiam esperantistoi estas malmultai. Kaj tio montras tui iun amicetson, solidarezzon, senton de sekurezzo. La esperantisto i kiel membro de mem elektita lingvo komunumo internacia sentas tiun sekurecon kaj alprenas Esperanton al sia identeco. Estas pluraj flankoj de identeco kaj la lingvo apartenas ankaŭ al tio. Kutime karakterizas esperantistojn ankaŭ la scivolemo pri la mondo, pri aliaj kulturoj, pro tio ili ŝatas vojaĝi, iu malfermiteco kaj toleremo al la alieco, strebo al la egalrajta komunikado. Ofte ni kunlaboras en internaciaj grupoj, kiu gvidas al ekono de aliaj kutimoj. Tiuj trajtoj ĝuste estas tiuj, kiuj estas la ecoj de la interkultura kompetento, kiun en usonaj lernejoj, universitatoj aparte instruas, ĉu ne, ke oni havu tiun interkulturan kompetenton por bone komuniki kun alikulturanoj, alilandanoj. La kunlaboremo en internacia grupo postulata nun tempe en internaciaj firmaoj povas esti akirita ĝuste per helpe de Esperanto. Do la esperantista medio pretigas la homojn ĝuste por tio. La senproblema komunikado en Esperanto fakte pli helpas la bonan interkompreniĝon en internacia grupo ol en la angla. Tion montras ankaŭ mia enketo pri lingva ĝentileco, sed entute homoj estas pli malfermitaj al aliaj kontaktoj kaj kunlaboro kun alinacianoj. Do Esperanto havas sian terenon en amikaj rilatoj, sed eblus en fakaj ankaŭ, kiel turismo estus evidenta, ekologio. Ja, Esperanto estas verdire ekologia lingvo,
ne per malpli granda investo ni povas fakte havi grandan avantagion bone komuniki en granda rondo de ali nacianoj. Ni ĉiuj devus iom strebi al tio, ke plivastiĝu la uzo de Esperanto. Uzo de la angla en scienco momente estas pli malpli deviga. La angla maniero vortumi kaj argumenti kaj verti artikoloin tamen iom ŝanĝas nian hejman kutimon. Kaj pro tio ne temas nur pri la alpreno de la lingvo, sed ankaŭ iom ŝanĝo de nia propra kulturo. Kelkaj batalas pri tio, sed estas iom malfacila batalo, ekzemple Vincente Manzano Arondo. Mi batalas por tio per esperantaj resumoj kaj artikoloj en la revuo Lingvo Komunikado Informado, kiu ne plu ekzistas, sed dum dek jaroj mi estis ĝia kunredaktoro kaj tiel aperis ĉirkaŭ 140 paĝoj en aŭ pri Esperanto interlingvistiko. Ĝi estas ankoraŭ retrovebla en la reto. Mi transiris kun mia helpantino, mia doktoriĝintino Ida Stia, ekde la pasinta jaro al alia lingvistika revuo de la Universitato Adam Mickiewicz. Ĝi nomiĝas Investigaciones Linguistice. Ĝi estas retrovebla en la donita retadreso, kaj ekde nun ankaŭ tie povas aperi artikoloj pri Esperanto kaj eĉ en Esperanto. Jam en tiu numero en 21 aperis unu esperantlingva artikolo. Mi nun alvokas vin, ke ni atendas artikolojn ankaŭ por la sekva numero ĝis la fino de la jaro. Ankaŭ la interlingvistikaj simpozioj, kiujn ni organizas en la Adam Mickiewicz Universitato en Poznano ĉiun kvinan jaron, nia celo estas renkontigi esperantistojn kaj neesperantistojn por ekkoni unu la alian kaj interkomuniki. La lasta simpozio, la kvina, okazis en 2012, kaj la tri oficialaj lingvoj estis Esperanto, angla kaj pola. Tiuj du verkoj, kiujn vi vidas, tiuj ekestis el la prilaboritaj artikoloj de la prelegantoj. Ciu volumo estas trilingva en tiu senso, ke estas en ĝi esperantaj, anglaj kaj polaj prelegoj, kaj ĉiuj artikoloj havas la resumojn en la tri lingvoj. Ankaŭ tiuj libroj estas elŝuteblaj el la reto. En la retejo de la interlingvistikaj studoj vi povas aliri, sed ankaŭ el la retejo de la eldonejo RIS. Kaj tio estas interesa, ke tiu eldonejo estas en la ministeria listo, ĉar en Pollando estas diversaj gravaj listoj, kie homoj, sciencistoj, ni universitataj instruistoj devus publikigi por havi niajn poentojn, kaj tiu eldonejo estas tio. Do tio signifas, ke ankaŭ verkante artikolon en Esperanto, oni povas plenumi tion postulon. Kaj estis pola kolego esperantisto, kiu publikigis en tiu libro, sed la tuto estas fakte tre vastskala, kaj multaj aŭtoroj el pluraj landoj kontribuis per artikoloj. La unua estis la rolo de lingvoj en interkultura komunikado, kaj la alia estis specife dediĉita al Esperanto, ĝia rolo en la interkultura komunikado, kiu estas tereno kiu indas esploron, devus esti esplorate multe pli grandskale. Ni en la universitato faras tion, sed necesus ankoraŭ pli vastaj esploroj.
Do la dilemmo de sciencisto estas novaj atingoj devas esti publikigitaj tiel ke samfakuloj eksciu pri tio kaj ankaŭ ĝi estu akceptata se oni laboras en universitato en esplorinstituto. Ofte oni riproĉas ke esploristoj publikigas nur en Esperanto kaj la ekstera mondo ne scias pri tio. Do fakte estas duobla respondeco de esperantistoj sciencistoj publikigi kaj en Esperanto kaj ankaŭ en aliaj lingvoj. Ja in Esperantujo eblas pridiskuti la temojn kun tiuj kiuj komprenas la problemon kaj ekster Esperantio ni povas iel diskonigi tiujn esplorojn kiuj rilatas al Esperanto. Se iu proponas iun artikolon en scienca konferenco laŭ tiuj kondiĉoj kiel scienca temo artikolo devas aspekti tiam oni akceptas la temon rilatan al Esperanto. Do Esperanto simple povas aperi kiel unu el la lingvoj esplorataj dum lingvistikaj konferencoj, sed ankaŭ pri historio, lingvopolitiko, literaturo kaj tiel plu. En la universitato existas ankaŭ aliaj kombinaĵoj, ekzemple fako ĉina angla aŭ rusa angla. Do estus evidenta aŭ estus normale ion tian fari ankaŭ nia kazo. Ja ni devas konscii, ke en la nuna mondo oni devas scii ankaŭ la anglan. Por informigi en scienza tecnica terendo, speciale in informatico, la angla necessas. Sed por havi interculturan capablon per Esperanto, oni same bone povas tion atingi ec pli bone. Pro tio ni vidu, kion ni povas oferti en nia universitato por tiuj junuloj, kiuj volas havi uzeblan diplomon kaj interesiĝas pri Esperanto kaj konas ankaŭ la anglan. Ni vidu, kiuj estas la bazoj por la magistraj studoj en nia universitato. La bazo estas la postdiploma interlingvistika studo en Adam Mickiewicz Universitato, kiu funkcias jam ekde 20 jaroj. Do fakte tiu ĉi jaro estas la 20 jaro, iel ni povus festi dum la tuta jaro, ke tiuj internaciaj studoj eltenis tiom da tempo. Dum la studoj okazas kunlaboro en la grupo de diverslingvanoj kaj diverskulturanoj. La partoprenantoj interhelpas dum ekzamenoj, ekestas amikecoj inter ili, kaj dum la lecionoj tio estas tre konvena, ke estas tiom multkolora partoprenantaro. Ekzemple la lasta grupo, kiu startis en antaŭ unu jaro en septembro 2021, komencis la studojn 40 homoj el 20 landoj, ankaŭ el Azio kaj Ameriko kaj kompreneble el Eŭropo. Tiu konsisto de la grupoj ebligas, ke dum la lecionoj de Esperanta lingvistiko aŭ entute lingvistiko, ĉar ni havas tie ankaŭ lingvistikajn studojn, ne faru komparojn per inter la lingvoj de la partoprenantoj. Esperanto tre bone servas por konsciigo de lingvaj kategorioj kaj ankaŭ por prezenti la kulturajn diferencojn. Niaj sesioj ni diru, ke pro la diverseco laŭ kulturo, laŭ aĝo, tamen estas tre bona etoso kaj la juna entuziasmo kaj matura sperteco renkontiĝas. Jen bildo, iu malnova bildo el dek tri, kie vi vidas tiun diferencon. En la lasta vico supre vi vidas du junulojn, tiam ankoraŭ eble 20-jarajn,
Kai sube vidas ankaŭ Mireion, Mirei Grosjean, kiu estis prezidanto de ILEI, kiu povus esti ilia avino. Ĉi tie vi vidas la grupon kiu startis en la pasinta jaro. Kaj ni havis la unuan fojon hibridan sesion, 20 homoj alvenis al Poznano kaj aliaj 20 sekvis la kursojn per la reto kaj dank' al Katalin Kovács, kiu prizorgis tiun specialan hibridan sesion por la studentoj. Vi vidas, ke sur la ekrano estas tiuj partoprenantoj el diversaj landoj. Sur la bildo ni ĝuste prezentas la metakomunikan aŭ la korpolingvan komunikadon inter diversaj landanoj. Tie vi vidas koreaninon, alia Indonezio, la tria estas Renato el Brazilo, kaj fine estas hispano. Do kvar malsamaj landoj, kaj ili tute bone povis sperti tiun diversecon. Do interkultura komunikado ne estis iu teorio, sed vere praktika uzo, kion ni povis poste kompreneble priparoli. Do La alia fonto estas la Esperanto-fako de Utveŝ-Universitato, kie mi mem studis kaj kie mi instruis dum 10 jaroj. Tie funkciis magistraj studoj pri Esperanto ekde 1966, pli-malpli ĝis 2006. Fondis ilin István Serdehelyi. Post lia morto mi transprenis ĝin kun kolegino, kaj tiam ni fondis la Internacian Esperanto-fakon kun magistra diplomo en la 90-aj jaroj. En la mondo ekzistas deko da diplomitoj, kiuj partoprenis tiujn postdiplomajn kursojn, kaj fine li ricevis Master of Esperanto Studies. Inter ili estas tiuj menciitaj personoj, Cho Tae-sok el Koreio, Bernhard Westerhoff kaj Josef Dörr el Germanio. Tie vi povas vidi Cho Tae-sok Koreon, kiu vivas en Litovio. Mi renkontis lin somere, ĉi somere dum la Baltiaj Esperanto-tagoj. Do instruistino kaj studentino jam post multaj jaroj. Kaj nun ni vidu la novajn magistrajn studojn pri interlingvistiko. Kiel tio komenciĝis? Jam estis bone konata, ke en nia universitato funkcias tiuj postdiplomaj studoj, do ni havas iun tradicion. Kaj la Ĉina Universitato en Zhejiang startigis bakalaŭrajn studojn en 2010. Tiuj studoj finiĝis ĝuste en tiu ĉi jaro. Kaj ili volis, ke studentoj povu daŭrigi siajn studojn en magistra nivelo. Kaj tiel venis la peto, ĉu ni ne povus ion tian studon startigi. Mi devas nepre mencii la nomon de Xielong Fei, Esperanto-nome Dankon, kiu multe laboris pri tio, ke entute ekestu tiuj studoj en la Zhejiang Universitato, kaj ke ankaŭ ni kunlaboru. Fakte tiu kunlaboro evoluis dum 6 jaroj. Ni renkontiĝis dum tiuj Baltaj Esperanto-tagoj antaŭ 6 jaroj. En 2019 venis delegacio el la Ĉina Universitato en Zhejiang, kaj niaj universitatoj subskribis kontrakton pri kunlaboro. En la interparolo estis klare dirita, ke temas pri la Esperanto-fako, kie studentoj volus veni studi por magistriĝi.
estis grandega laboro tion effettivigi, char intertempe multe da aferui shangigis, en la supera instruado en Pollando, en la pasinta iaroi, cae en nia universitato, iam estas alia guidantaro de la universitato, ancau de la instituto, cia mi laboras, do facte anta du iaroi, au eciaro cae duono aspectis tiel che tiu plano ne estis realigebla, sed tamen occasis miraclo cae la plano realigis. La catedro pri linguistica metodologio acceptis la specialigion interlinguistico en cadre de sia studdirecto linguistico kai inform mastrumado. No, tie mi ancora montras al vi la cinan delegazion antau triaroi, apud mi dextre staras la rectoro de la Cina Universitato, kai mal dextre de mi mia collego Michael Faris, kai tutte mal dextre Duncan, kiu multe faris por la ekesto de tiu studoi, porque estu studentoi en tiui studoi. Tiu estas la tiama vicrektoro, kiu subskribis la kontrakton kaj dankon kune kun mi en la rektorejo de la universitato. Kaj ĉi tie estas la bildo, kiam ni komencis la pasintjarajn postdiplomajn studojn, kaj ĉi tie estas la nuna vicrektoro pri eksteraj rilatoj, dank'al kiu fakte niaj studoj povas starti, li de la komenco estis por tiuj ĉi studoj. Rafael Witkowski li nomiĝas kaj li venis por malfermi la postdiplomajn studojn antaŭ unu jaro. Por la studoj, kiuj nun startis, espereble estos futuro. Ankaŭ en la sekva jaro ni planas startigi novan grupon. Kiu estas la postuloj? Do necesas scio de Esperanto kaj la angla en B2 nivelo. Necesas iom bazaj konoj pri Esperanto. La studoj estas kiel la studoj por eksterlandanoj pagenda, sed verŝajne ne tiom alta komparante kun studkotizoj en kelkaj landoj. Mi ankoraŭ aldonu, ke la vivkostoj en Pollando estas pli malaltaj ol en Okcidenta Eŭropo, kaj Poznano, eble vi ne konas la nomon de tiu pola urbo, ĝi tamen estas sufiĉe granda kaj bela urbo. Ĝi troviĝas inter Berlino kaj Varsovio kaj havas ankaŭ flughavenon, do ni povas alflugi al Poznano. Tio estas bildo pri Poznano, tio estas la centro. Maldekstre supre estas la centro de la universitato, la rektorejo troviĝas tie ke la aŭlo. Dekstre supre estas la malnova urboplaco kun ĉarmaj konstruaĵoj. Sube dekstre estas la lageto, kiu troviĝas antaŭ la rektorejo, kaj vidiĝas ankaŭ la operejo. Maldekstre estas la katedralo, kiu estas la plej malnova en Pollando kaj unu el la plej malnovaj en Mez-Eŭropo. Do, kiel aspektas la studoj, la surlokaj instruistoj estas krom mi doktorino Ida Stria, kiu finis ankaŭ la interlingvistikajn studojn, kaj li doktoriĝis pri interlingvistika temo, pri la lingva bildo de la mondo en planlingvoj, unuavice en Esperanto, pri kio ŝi faris esploron. Kaj Michael Faris, kiu estas
devenas el Usono kaj instruas ankaŭ en la postdiplomaj studoj. Do ni mem estas jam internacia stabo, kiel vi vidas, ĉar mi mem estas hungarino vivante en Pollando kaj Michael Faris estas usonano vivanta en Pollando. E fakte ni prizorgos la studobjekto in pri esperantologio, interlingvistiko kaj lingvistiko en Esperanto kaj estas ankoraŭ du kolegoj el AMU pri informa strumado, ili instruos angle. Kaj en la dua jaro de la magistraj studoj estos kontribuo ankaŭ de aliaj kolegoj por iuj elekteblaj studobjektoj, ekzemple profesorino Sabine Fiedler kontribuos per kurso pri Esperanta frazeologio en Esperanto, kaj alia kolegino el AMU proponas kurson pri kultura antropologio en la angla lingvo, kaj aliaj ankoraŭ estos eblaj depende de la nombro de la partoprenantoj. Kio estas en tiu ĉi programo? Do estas la dulingva Esperanta kaj angla programo inkludas kontinuadon de Esperanto kaj la angla en supera nivelo, porque Katalin poste havu ĉu ne kandidatojn por C2 ekzameno, tradukadon inter la angla kaj Esperanto. Lingvistikajn aspektojn de Esperanto, fonetikon, morfologion, sintakson kaj semantikon, kaj tra ĝi ni volas komprenigi al la partoprenantojn la ĝeneralajn nociojn de lingvistiko kaj lingva tipologio estas ankaŭ. Estos ankaŭ studobjekto, estas, ĉar ni jam komencis la studojn, internacia kaj interkultura komunikado, lingvopolitiko, ankaŭ interlingvistiko en malvasta senco, do planlingvoj. Ankaŭ estas kurso pri kulturo, kie studentoj povas lerni kulturon, literaturon, movadon de Esperanto, kaj la informadikaj studobjektoj por lingvistoj estas en la angla, ĉu ne pri leteroj, pri korpusoj, pri tradukiloj, parolsintezo kaj tiel plu. Jen la nova grupo, tio estas vere tre freŝa, tiu bildo estis farita lunde, ĉar antaŭ unu semajno alvenis la studentoj el la universitato en Zhejiang, kaj la menciita vicrektoro, profesoro Rafael Witkowski, invitis ilin al la rektora ĉambro, tie vi povas vidi la belajn vitraĵojn kaj bildojn de iamaj rektoroj, kaj li tre pozitive akceptis la studentojn kaj donis ankaŭ donacojn al ili. Do li estas maldekstre, tie estas la studentoj, mi staras meze. Ĉe la fino estas du polaj studentinoj, kiuj helpas al la ĉinaj. Do ni organizis ankaŭ tion, ke ĉinaj studentoj, kiuj certe estas iom perditaj en Pollando komence, havu helpantojn el inter polaj studentoj. Do du el ili estas ĉi tie, kaj en la fono estas tri kolegoj, kiuj instruas en tiu interlingvistika fako. La finstudintoj posedos konojn, kapablojn kaj kompetentojn pri lingvoj kaj lingvistiko, pri komputila traktado de lingvaj datumoj kaj pri interkultura komunikado, kunlaboro. Tion bezonas nuntempe la firmaoj. El tio mi komencis mian prelegon. Mi pensas, ke tiuj ĉi studoj montras grandan ŝancon por internacia kunlaboro per Esperanto. Ni povus iel pruvi, ke Esperanto estas ne nur celo en si mem, sed ilo por akiri scion, kompetenton.
do ni devas presenti pruvi tion. Ĉu Esperantio eluzos tiun eblecon? Ni vidos, mi ankaŭ kalkulas je via helpo, ke aŭ se vi estas junulo, vi pripensas aliĝi al la studoj sekvontjare, kaj se vi estas pli aĝa, do tiam vi trovos junulojn al kiuj vi povas proponi tiujn studojn. Ja ni atendas diverslandajn studentojn por la sekva jaro. Do, dankon pro via atento. Nun mi vidas ĉi tie kelkajn demandojn, kiu antaŭ sio necesas por la magistraj studoj en Poznano. Tion mi prezentis, ke oni jam devas povi paroli kaj Esperante kaj angle en nivelo B2 kaj havi iom bazajn konojn pri Esperanto. Sed ja oni povas lerni Esperanton sufiĉe rapide. Se vi trovas homon, kiu interesiĝas dum duonjaro, povas lerni Esperanton kaj havi iom bazajn konojn. Kompreneble tiuj studentoj el la universitato Zhoushuang estas pli spertaj, sed tre gravas la internacieco. Ni tiel planis, ke tio estus internaciaj studoj, ĉar tiel oni povas efektive sperti tiun internacian kunlaboron. La sekva demando: seriozaj sciencaj publikaĵoj apenaŭ nuntempe aperas en iu lingvo krom la angla. Ĉu esperantistaj sciencistoj do limigu sin al traktado de iliaj esploroj en Esperanto inter esperantistoj? Ankaŭ pri tio mi fakte jam aludis en mia prelego. Mi aludis al la respondeco de estimataj kolegoj esploristoj, ke ni publikigu ankaŭ en Esperanto kaj ankaŭ en alia lingvo. Kompreneble ne nur la angla, sed ankaŭ en alia. Mi persone provas ĉion fari, kion mi povas. Mi antaŭ unu semajno partoprenis la GIL-konferencon kaj prelegis en la germana. Mi prelegis jam en la pola ĉi tie en Pollando, do oni devas kaj prelegi kaj publikigi en diversaj lingvoj. Tio estas granda laboro, granda respondeco, sed no ja, tion ni devas fari. La sekva demando de Manuela: esperantistoj ofte atakas la anglan kaj venis al Esperanto kiel protesto kontraŭ la imperiismo de la angla lingvo. Kiel via programo intencas ŝanĝi tiun perspektivon? Do, ankaŭ tie, ke ni simple okupiĝas pri ambaŭ. Kiel mi diris, en nia studprogramo enestas ambaŭ, kaj ni ne instigas la studentojn batali por unu aŭ por la alia, sed simple akcepti, ke nuntempe la situacio en la mondo estas la tia. Ne indas fakte batali kontraŭ la angla, ja ĝi estas tre vastskale uzata. Ni devas koni la anglan, sed per Esperanto ni povas havi pli amikajn, pli specialajn rilatojn, kaj la interkulturan komunikadon ni pli bone povas plenumi per Esperanto, kaj ni devus multe pli esplori tiun terenon kaj proponi, prezenti al kolegoj, kiuj okupiĝas pri interkultura komunikado. Ankaŭ tiuj ĉinaj studentoj lernis la anglan, do kaj lernis Esperanton, do ĉe ili ne estas iu kontraŭ staro, kaj verŝajne multaj el interni konas ambaŭ lingvon. La esploro, kion mi faris komence de tiu ĉi jaro, cele al
la gentilezzo en Esperanto, kaj tie mi ankaŭ kolektis informojn pri la lingvoscio, do evidentiĝis, ke preskaŭ ĉiuj parolas angla el inter la esperantistoj, sed esperantistoj parolante la anglan kaj Esperanton tamen preskaŭ ĉiuj diras, ke multe pli facile komunikas en Esperanto. Estas iu komento de Peter Jaimes Ostos. Mi pensas, ke oni komparu Esperanton ne kun la angla, sed kun planlingvoj, el ili estas la plej grava. Oni povas kompreneble tion fari, tio estas unu flanko de la komparoj, sed ni devas konscii, ke fakte Esperanto elkreskis el la planlingvoj. Esperanto jam estas natura lingvo. Multaj el la esperantistoj, esperantologoj tiel pensas. Mi certe tiel pensas, por mi Esperanto estas vivanta lingvo, natura lingvo, kaj estas mi faris komparojn kun la angla kaj ankaŭ provis trovi la lokon de Esperanto inter la naturaj lingvoj. Pri tio mi havas artikolon alireblan en la reto, do tiu tipologia analizo de Esperanto laŭ la kriterioj de naturaj lingvoj. Sekva demando de Silvio Curtis: ĉu neformalaj diskutgrupoj de esperantistaj fakuloj ĉe Facebook aŭ ĉeestoj ĉe konferencoj KTP povas esti utila duonvenko dum la politikaj kondiĉoj en pli oficialaj forumoj estas malfavoraj? Do, tiuj niaj diskutoj estas gravaj, mi diru, sed ni devas plu paŝi, ĉu ne, provi iom montri ekstere, ne konvinkadi, konvinkegadi la homojn, ĉar tion la homoj ne ŝatas. Simple montri, kiel bone ni interkomunikiĝas inter si, montri, ke Esperanto kiel bone funkcias, ke oni pli rapide kaj facile povas lerni ĝin kiel aliajn lingvojn, kaj nur tiom. Ni lasu al la homoj, ke ili decidu, kion ili volas lerni. La sekva demando: ĉu ekzistas stipendi-programoj por la postdiplomaj studoj ĉe Poznań? Do, por la postdiplomaj studoj ekzistas, kaj tiu lasta postdiploma grupo, kiu startis pasintjare, parto de la homoj, almenaŭ 10 homoj, ricevas stipendion de ESOFO. Kaj eĉ tiel, ke ESOFO duobligas la sumon, se iu kontribuas al tiu ESOFO-klaso por la celoj de la interlingvistikaj studoj. Tio estas ankaŭ tre utila, ja studentoj devas veturi ĉi tie. Nun dum la lasta grupo, tio estas nur unufoje jare, nur en septembro. Antaŭe ili devis veturi dufoje en septembro kaj en februaro, kaj imagu veturi dufoje el Brazilo. Sed okazis, estis entuziasmaj partoprenantoj el Brazilo, kaj por la surlokaj magistraj studoj momente ni ne havas subtenon. Kaj ankaŭ tio estus bona, se estus iu fondaĵo, kiu povus helpi. Nun nur tion mi povas peti, ke la landaj asocioj, ĉu ne, provu trovi eblecon sendi po unu junulo al tiuj studoj, ĉu ne, kaj iom helpi la restadon, ĉu ne, ĉar la magistraj studoj postulas resti 2 jarojn en Poznano.
sed tion mi proponas, tio estas interesa sperto vivi ci tie, cai ec calca in tago in miai cina studento estas ci tie, sed ili tre gioias esti ci tie, cai despli che ni organizis tiel che polai studentoi povu helpi al ili. Do buon venon al ciui cae ni serciu la eblezzo in ciel helpi al tiui ciui volas veni ciu esofo ciu iel ced povas helpi ciu aliai fondajoi povas ion helpi ciu la landai asocioi povas iel helpi estus grava facte tiu estes unicae studoi en la mondo cae estus bone che ne nur tiu unu gruppo finus siain studoin. Malgrau tio che mi nun estas tre gioia che startis tiu studoi, tamen el angulo della coro mi estas mal gioia che malgrau multai annonsoi ne aligis aliai crom la cinai studentoi kies aligion niam de plurai iaroi planas. Iui diras che yes, compagnable estis tro mal frue annoncite. Effective nur la unuan de junio estis la programo annoncita, cia ni devis trapasi longan proceson de approbado en la universitato, diversa in commissioin, fari granda in prescriboin de la stud plano, de la celoi, cae tiel plu, cae oni acceptis. Cae nun estes tiu situatio che la universitato Adam Mickiewicz amu, kion mi petas ke vi efektive amu kaj praktike faru ion por tio, tie la gvidantoj kredis al mi, kiam mi diris al ili, ke ĝuste tion kion al vi ke la labormerkato bezonas homojn kiuj parolas lingvojn, kiui capablas bone funccien intercultura medio kai tiui kiui povas bone uzi computiloin. Tio estas vere tiui besonoi kiuin dungistoi do firmaoi serĉas kai ke ni per Esperanto povas tion fari. Kai nun dependas de Esperantio povas uzi tiun eblecon. Kai dependas de ni ciui, ciu estos sekva gruppo. Do, mi esperas ke vi iom helpos ke estu en la sekva jaro internacia gruppo kai tiui ci studoi quancam unikai restu en la universitata medio kiu fakte altigas la prestigion de Esperanto. Ciu iu alia demando ancorau? Aha, eble estas io ci tie. Ne estas cio, diras. Sonja, do mi tiam dankas ancau al Sonja. Se iu volas si ion, bon volu serci en la reto interlingvistica i studoi. Amu au Poznań, kai vi trovos, kai tie ancau en la retejo estas kelkaj informoj, se iu efektive volas partopreni, turnu sin al mi, mian retadreson vi trovos ie en tiu retpaĝo, iko utni, amu edu polo, do tio estas do ikoutni heliko amu.edu.polo. Kaj tiel mi adiaŭas vin, sed mi diras ke ĝis revido. En la mondon venis nova sed